Thangfen, Sfafa kaswani krmutu, Fiakerna kaswani, Irmesiede sign, Ikem beaz tapirdu, Aitut benen fumisung quen, From kabmifen fachan, Ilmerangodik fa fuenti fachanue, Elafach klank, Eprachachen du el raksasuke fapen, Ueng chaks fa kastir na quen, Odihlik elieng kartham gan rue karprak bakich kurmain tiolanga echengep nrayaev lanan. Ahaw ruam thang rawang antray chakvan fakan ng kablam kara ochkerang ti at chikit kwenait bang fuen ti evdu w. Swampakait fan fakan ng bangeng. Enwing chaklam tawan kelam tawan kechiyeng gait fad klum awaithi. Fakait elathailan daman. Nuing. Einchwangwanti dvati osan emi. 1 phkj. 69. Preth saithit benchami fa yordur nekid quen. O dimi laks nakang fa yufn fakan nang. Alem korauch karang elalu kept kbangeng. Urith fuengach mi fa faikit quenaid. Odich kerim chakfak tawan keching gehnue. Fakehnue. Ela fak tawan kan. Suen faklang. Am thang krungeth fem hang krela primenthel. Chaidrapal krathbain rayatadaip. Enueng chak briven kwamgd, akasung ruem wala akasen chak prets kinikral, kanueng chai plang map kolum tail chi inait. Aela faktawan kachiyeng genue. Aing kanathi preth saithit ban mi akasram fiakran akasam rap preth saithi. 06 lin. Wani tueng 06 or neoren. Wen frung ni krunget fela primtal akazar naint naklangwan. Odimifen fakaning rela des kang fuenti unfumitam sud. 2729. Ang sayek lek eyes, on fu misung sud, 35,038. Ang sa eshlachis, lamait huamerv, 1020. Hmedabari chem pakenue akas, na tuengran chadaint ng kalangwan, odimifin fa kaning rela dwani kang fuenti, kab milam crouch kering bangeng. Eswin magbriwan chang hwade chingayshim, echieng grai feya, nan utertit fisnuok, elef cherbur nun fumitam sud. Sapen 26 ang sa eklekia som fumisung sud 3441. Ang sa eklekiel met kwameo 5 of 15. Kaya wameas cherobuchem tahaktawan kachiyeng gehnue akasanaint na klangwan odimifin fa kaning rala didikang fuenti. Sun makbriyon chang wadali hankhai bueng kal. Udathanis klangkan kafham che fumi am na chek tree kraksi mas risex. Elubaraktani on fumitam sud. 2327. Ang saeklekais on fumisung sud, tapa 437. Ang sa shlechis lam tawan kechiyengait, huamerv, descent, 15 kilometers sa siyam.